الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха хаттар хуьлу дукхахболчу вежарший, доккха ширк деш волу стаг, цунна бехказло юй аьлла. Тахана цхьаболу наха иза бехказло ю бохуш, доккха ширк деш болчу нахана бехказло лоьху цара, церан жахӀлал ю аьлла. То есть и доккха ширк деш волчу стагана, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш волчу стаганна уьш бусулба лору цара, хӀунда аьлча цара ца хаан дела, цара жахӀлал йолан дела. И жахӀлалла бехказло лоруш юй техь цу нахана, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш болчунна уьш бусулба лоруй техь. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏали Худайрас жоп делла, къаьсттина аимматун Наждия Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб а, тӀаккха цунна тӀаьхьенах хилла болу баккхий Ӏелим нах, церан мазхӀаб билгалдоккхуш. Цо боху: أئمة الدعوة منذ الإمام العلامة الشيخ محمد بن عبد الوهاب إلى وقتنا الحاضر، وهم مجمعون بدون استثناء. ТӀаккха аиммату даӀва, то есть Джазиратул Ӏараб, цигахь даьржина долу даӀват, нах ширкаш деш, тахана Саудовская Аравия цигахь даккхий ширкаш деш тахана, дукха йолчу меттигашкахь санна хьал хилла-кх цигахь. Ткъа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ къинхетамца, иза волавелла цигахь даӀват деш, тӀаккха тавхьид яьржина цигахь. Цул тӀаьхьа цуьнан бераш, цуьнан берийн бераш, цуьнгара Ӏилма хьаэцнарш, иштта дона, шайн поколение в поколение Ӏилма дӀа а луш цигахь даржийна цара, иза Дела цхьаъ вар дӀахӀоттийна цара цигахь. Цу тӀера дуьйниг дӀа, эцу Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабан тӀера дуьйниг дӀа, вай хенахь хьакхаччалц, уьш ша берш а, массеран а церан барт хилла хӀума ду, цхьа а исключение йоцуш, цхьаъ царна юккъехь исключение йоцуш, على عدم العذر بالجهل في الشرك الأكبر. Доккха ширк деш волу стаг, доккха ширк деш волу стаг, цунна незнание, и ца хаар бохуш ерг, иза оправдание яц. بل من ذبح لغير الله أو استغاث ودعا الموتى أو صرف أي نوع من أنواع العبادة لغير الله. Милла валахь, масалан, цхьа АллахӀ воцчун дуьхьа цо хӀума йийча, урс хьаькхна хӀума йийча цо иза, цунна герга воьдуш, я АллахӀ воцчуьнгара орца дехча, АллахӀе бен ницкъ кхочур доцучу хӀумангахь, я беллачу нахе кхайкхар дича, цаьрга доӀа дича, и муьлхха а кхидолу Ӏибадат дакъошах цхьа дакъа дӀахьовзийнарг, أو شارك الله في التشريع, я АллахӀца шариӀат юкъадаккхарехь дакъа лаьцнарг. Масалан, тахана йолу современный яра, демократи, ца демократи, иштта йолу хӀуманаш юкъаяхарца, масалан. فإنهم يسمونها مشركا. Цара иштта волчу стагах мушрик олу цара. ولو كان جاهلا أو متأولا أو مقلدا. Хуьлийла иза, масалан, эца АллахӀ воцчун кхечунна Ӏибадат деш верг, хуьлийла иза жахӀил, ца хууш. Хуьлийла иза я цхьа кхечу агӀо цунна маьӀна даьккхина мутааввил. Хуьлийла и шен баккхийчарна я шаьш хьалхабевллачарна тӀаьхьавозуш. قال به محمد بن عبد الوهاب. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабас аьлла иза. Цуьнан шин кӀанта аьлла, ӀабдуллахӀ, Хьусайнас аьлла. Иштта Хьамд бин МаӀмар, ӀабдулӀазиз, Хьусайн. وكان هؤلاء هم الأئمة بعد الشيخ محمد. Цара массара а аьлла иза, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш верг, и цунна ца хаар аьлла, цунна бехказло яц, иза мушрик ву аьлла цара, иза бусулба вац. ТӀаккха уьш ша баккхий имамаш хилла бу уьш, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа мужаддиду сани, шолгӀа волу мужаддид, иза Ӏаллама Ӏабдуррахьман бин Хьасан. Цо а билгалдаьккхина, иштта Дурару Сания йолчу жайне чохь деана цуьнан цхьадолу расаилаш. Иштта МаджмуӀ ар-Расаил вал Масаил аьлла долчу жайне чохь а хьахийна. Иштта Аба Бутайн бохуш волу воккха Ӏелим-стаг, цо а и ширк деш волчу стаган жахӀла оправдание ца хилар билгалдаьккхина. Иштта кхолагӀа Ӏабдул-ЛатӀиф бин Ӏабдуррахьман, мужаддиду салис лоруш волу, цо а билгалдаьккхина иза. Цуьнан ваша Исхьакъ бин Ӏабдуррахьман, цо а билгалдаьккхина иза шен жайна, Такфирул Муайян аьлла долу жайна. То есть личный стагана такфир еш хилар, цунах яздина жайна ду цуьнан иза. Цо билгалдаьккхина жайнахьа, АллахӀочун Ӏибадат деш верг, жахӀлаллица иза мушрик хилар, иза бусулба ца хилар. Иштта Ӏабдуллах ИбрахӀим бохуш волу, цаьршимма а билгалдаьккхина иза Ӏабдуллатифи ши кӀант ву и ши. Иштта хьуна Ибн Сахьманас билгалдаьккхина иза. Иштта Мухьаммад ибн ИбрахӀим, хӀара Ибн Базал хьалха хилла волу муфти ву иза, цо а билгалдаьккхина иза. ТӀаккха иштта хьуна Ӏабдуллах бин Хьумайд, иштта Ӏабдул-Ӏазиз бин Баз, Ибн Баз вайна вевзаш волу, цо а билгалдаьккхина иза, иза Ладжна Даима, Ибн Баз коьртехь волчу хенахь, цара а билгалдаьккхина иза. Иштта вай шайху Ӏаллама Хьаммуд бин Ӏукъла аш-ШуӀайби, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо а билгалдаьккхина иза, иза доккха ширк деш волу стаг, иза бусулба ца хилар, тӀаккха цунна ца хаьара аьлла, иза оправдание ца хилар. لا تجد أحدهم يختلف في ذلك. Церан эцна вай хьахийна болу хӀинца баккхий имамаша, царна юкъахь цхьа разногласие ца го. فأين المخالف في ذلك منهم؟ Царна бӀостанехьа кхин хилпало еш волу стаг, иза мича кхочур ву церан Ӏилманга? ТӀаккха иза мичахь ву, хӀорш мичахь бу? Цундела, وإنما الخلاف في ذلك المتأخرون ممن هجر كتب أئمة الدعوة ورأى فيها الغلو. Мелхо и цхьа разногласие ю аьлларш, иза тӀаьхьабаьхкина болу Ӏелам нах бу, тӀаьхьабаьхкина берш бу. Иза аиммату даӀва цара яздина долу жайнаш дӀатесна берш бу уьш. Цу чохь чрезмерность ю, хӀара ду, важа ду аьлла. ТӀаккха цара дийцина иза оправдание по невежеству юй, хӀара дуй, важа дуй бохуша, ткъа нахана иза и масъалатта билгал ца даккхархьама, цу нахана и масъалатта галдаккха цунна нийса ца кхетийтархьама, цара юкъадаьккхина хӀуманаш ду уьш боху. ТӀаккха я Ибн Таймия къамелаха, цхьадолу Ибн Таймия къамелах нийса ца кхетар бахьана долуш шаьш. وقد نبه على ذلك أئمة الدعوة كثيرا في نقلهم عن ابن تيمية. ТӀаккха Ибн Таймия къамел хьалучу хенахь аиммату даӀва, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цуьнан бераш а, тӀаккха церан, цуьнан ученикаш а, цуьнан берийн берашкара Ӏилма хьаэцарш а, цара билгалдаьккхина и даим Ибн Таймия дешнаш хьадохучу хенахь, цо дуьйцуш дерг бидӀат охӀланах хилар иза. То бидӀат охӀланах, цхьадолу бидӀат охӀла, тӀаккха даккхий ширкаш чу эгна боцуш болу, царна хьуджат, далил дӀакхачо дезаш ду царна такфир ялле хьалха. ХӀокхара и цуьнан къамел хьаэцна АллахӀ волчун Ӏибадат деш болчу нехан хьокъехь применять дина и къамел. ТӀаккха цундела Ибн Таймия ша хӀун аьлла: «واسم الشرك يثبت قبل الرسالة، لأنه يعدل بربه ويشرك به». Ширк бохуш йолу цӀе соцуш ю пайхамаралла далале хьалха. Стага, масалан, ширк дичи, мушрик хуьлуш ву цунах. И пайхамаралла далале хьалха, хӀунда аьлча цо АллахӀ волчунца накъост вина дела. ТӀаккха цундела иза Къуръан а, элча вайтале хьалха цу стага мушрик хуьлуш хилча, и Къуръан, суннат хьакхаьччул тӀаьхьа хьала а ваха а ву бо иза мушрик хуьлуш. ТӀаккха иштта шен жайнехь «Ар-радду Ӏалал Бакри» аьлла долуш долу, цу тӀехь билгалдина бо Ибн Таймияса, татарша хила болу жухӀалаша АллахӀ волчун кхечун Ӏибадат деш хила болу, уьш цара мушрик нах аьлла цо. Уьш жахӀил болушехь, жахӀлал церан йолушехь. ТӀаккха хӀинца и масъалатта Ӏали Худайрас, АллахӀ маьрша воккхийла иза, эца тӀагӀутан набахти чуьра АллахӀ нийсонан тӀехь чӀагӀвойла иза. Цо боху ша иза «عذر بالجهل» и оправдание по невежеству и ца хилар билгалдоккхуш, Ӏелимнехан къамелаш хьадалош шен кхаа жайнехь яздина ша бо. Дуьххьарниг иза «الرسالة المتممة لكلام أئمة الدعوة في الجهل في الشرك الأكبر» аьлла долчу жайнахь, كتاب الجمع والتجريد، شرح كتاب التوحيد аьлла долчу жайнахь, كتاب التوضيح والتتمات على كشف الشبهات аьлла долчу жайнахь. Эцу кхаа жайнехь хьахийна ша иза боху. Доккха ширкехь, то есть я АллахӀ волчун Ӏибадат деш волу стаг, цуьнгахь жахӀлал яра аьлла, цунах бусулба олуш дац, иза мушрик хилар билгалдаьккхина ша бо. Тхан АллахӀ аьтто вай бехь, дараз дийна дисахь, вай мокха хан хилахь, иншааллахӀ, цунна эцу жайни тӀера, кхечу жайнаш тӀера Ӏелимнехан къамел билгалдоккхур ду вай. ХӀара цкъачунна доцца ду, والحمد لله رب العالمين.